Insya Allah pada malam yang sangat berbahagia nyoe, geutanyoe akan kembali melanjutkan pengajian geutanyoe mantong kitab Ihya Ulumuddin, jilid 2. Kalau cetakan Haramain bisa dibuka halaman 183. Sekali lagi kami informasi untuk pendengar di rumah yang ingin menyimak pengajian malam ini bersama ayahanda rohani kita bersama, bisa dibuka kitab Ihya Ulumuddin jilid 2 halaman 183. Insya Allah setelah selesai ayah menyampaikan materi pengajian, akan kita buka sesi tanya jawab. Untuk yang mengikut fanpage Teungku Haji Muhammad Yusuf yang ingin bertanya, bisa mengirim pertanyaan Anda di kolom komentar. Untuk menghematkan waktu, kepada ayah tempat dan waktu kami sediakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wal hikna bis salihin. Bak syiar na. Wa qala, waghfir aura al-karim idkharahu. Wa a'rid an syatamil laim takarruman. Wa qad qila, khudz min khalilika ma safa, wa da'il ladzi fihil kadara. Fal umru aktsaru min mu'atabatil khalil alal ghairi. Dan berkata ia Ahnaf, dan maaf olehmu akan keburukan kata orang yang mulia. Menyimpannya aurat. Dan berpaling olehmu daripada cacian orang yang tercela karena menuntut kemuliaan. Jadi sambungan daripada haba Ahnaf, hak teman tiga, artinya kewajiban bagi geutanyoe di dalam menghadapi teman ada tiga. Pertama, menanggung di saat jih menzalimi tanyoe dengan kemarahan. Yang kedua, membebani. Yang ketiga, hafwah, yaitu buruk, kesalahan, kekeliruan tutur kata. Jadi Ahnaf geubaca syair peue geukheun, maafkan aura al-karim. Aura al-karim adalah tutur kata yang tidak baik. Jadi, bék tadendam ata nyan. Talupakan. Apabila ngon tanyoe nyan ureuëng nyang mulia, ureuëng nyang gét-gét, na salah di meututoe, tamaafkan. Ha. Lheueh nyan, meunyoe memang dia orang yang tercela, caci maki orang tercela, jangan peduli. Ha. Keupeue bék tapeduli? Hana peduli terhadap cacian orang yang tercela, nyan adalah untuk mendapat kemuliaan. Lebih mulia tanyoe ta'i'rad daripada cacian ureuëng nyang tercela. Wa'rid anil jahilin. Bék tapeusabe pu. Ureuëng nyang tercela memang si geuhnyan si brok tutoe, nyan tabiarkan, bék peureumeun. Itu lebih mulia. Artinya sikap yang paling mulia, Di saat tanyoe mampu tidak peduli terhadap cacian ureuëng nyang buruk, ureuëng nyang hana gét. Nyoe tapeusabe puk santeut tanyoe. Ha, até jih meunyoe na ureuëng pungo, tapeusabe puk ngon ureuëng pungo nyan santeut cit. Ha? Leubeh mulia, ha, a'rid. Yaitu i'rad. Bék tapeusabe puk. Ha, tasikapi mantong deungon sikap lupakan, seolah-olah nyan hana teujadi. Bék tapeumasalah. Nyan leubeh gét. Wa qad qila, dan sungguh dikatakan, "Khudz min khalilika ma safa." Ambil daripada temanmu akan barang yang bersih ia. "Wa da'il ladzi fihil kadara," dan tinggalkan fihil kadara. Dan tinggalkan akan alladzi, sabé pada alladzi fihil kadar. Itu kotor. Fihil kadaru. Jadi, di saat tanyoe berteman, na sikap baik bak jih, na sikap buruk. Hana mandum manusia positif segalanya. Na nyang baik, na nyang buruk bak jih. Ha, jadi, apabila bak teman tanyoe na sikap nyang baik, nyan tacok. Arti jih, nyan nyang tahitong, nyan nyang tanilai, tahargai. Oleh nyan, nyang kotor, nyan taanggap hana. Ha, tinggalkan. Artinya, bék masuk di dalam penilaian tadi. Taeu rot sisi gét jih mantong, bék taeu rot sisi hana gét. Lupakan nyang hana gét. Jadi, tanyoe berakhlak, artinya mampu lagée nyan. Meunyoe gohlom mampu, nyan gohlom berakhlak. Ha. Nyang paléng brok akhlak, nyang gét hana tahargai. Nyang tanilai nyang brok-brok, nyan tanda tanyoe brok akhlak. Meunyoe ureuëng gét akhlak, pasti deuh keubaikan ureuëng laén. Nyambong. Nyambong ngon keubaikan. Di saat deuh keubaikan ureuëng laén, nyan akan terasa. Tapi keuburukan, han item deuh. Hana tapermasalahkan. Mampu hana mempermasalahkan keburukan dan mampu menghargai kebaikan, nyan akhlak. Meunyoe ureuëng brok kon, nyang deuh nyang keuh nyang hana gét, nyang gét hana deuh. Ha. Tanyoe jeuet peurasa droe mantong. Meuseu ureuëng laén terhadap tanyoe, nyang gét-gét dilupakan, hana dihargai. Nyang deuh nyang keuh nyang gét teuingat nyang keuh ata brok. Na seunang na? Pasti hana taseunangi ureuëng nyan kan? Nah, gadôh ipeugah brok tanyoe, gét tanyoe meutinggai that. Nyan hana taseunangi. Meunan cit tanyoe, hana diseunangi lé gob, lé ureuëng laén apabila tanyoe hana tahargai keubaikan gob. Nyang deuh keuburukan. Fal umru aqsaru min mu'atabatil khalil 'alal ghairi. Maka umur itu lebih pendek daripada mencela teman 'alal ghairi, di atas dengki, cemburu. Arti jih, watée geupeugah, umu nyan teulalu pendek. Artinya hana waktu untuk gadôh tacela-cela teman karena tanyoe marah. Watée geutanyoe dengki, tapeuhabéh watée hanya untuk mencela. Keuneulheueh buet habéh umu hanya untuk mencela, bék korbankan usia untuk mencela teman. Ha, karena leubeh penting geutanyoe tapaké umu nyoe bak hal-hal nyang baik. Bék buang-buang waktu. Buang-buang energi dia, buang-buang waktu, gadôh tacela-cela teman. Ha, coklah watée nyan untuk kebaikan, isi dengan kebaikan. Ha, kalaupun tidak sanggup memuji, jangan mencela. Lebih baik memuji. Nah, umurnya hana umu, maksud jih. Umurnya lebih pendek daripada mu'atabatil khalil. Bék pakai umu untuk hal-hal yang tidak baik. Rugoe, rugoe usia, rugoe pikeran. Sabab geutanyoe watée meucela ureuëng laén, nyan teungoh tapasoe broh lam ulée teuh. Tapasoe broh lam até, artinya sedang mengotori hati, mengotori jiwa. Ha. Atau di sisi nyang laén, tanda jiwa tanyoe kotor, hati tanyoe kotor. Karena nyang teubiet peue nyang na i dalam. Celaan nyan pencerminan dari hati yang kotor. Ureuëng nyang baik hana gaya nyan, hana peue, hana memori brok lé i dalam. Nyang na nyang gét, meunyoe gét i dalam, iteubiet pih nyang gét-gét. Meunyoe brok i dalam, iteubiet pih nyang brok. Até tapancéng ngon brok, langsong iteubiet, nyambung. Tapi meunyoe nyang gét han item teubiet, sikap baik gob han item balah ngon baik, karena han sép keubaikan di dalam. Nah, meunyoe sikap buruk gob, nyan leubeh balasan jih, karena sép keuburukan di dalam diri tanyoe. Wa mahma i'tazara ilaika akhuka kaziban kana au sadiqan, fa aqbil uzrahu. Dan kapan-kapan menuntut uzur kepadamu oleh saudaramu dan temanmu, sahabatmu, dusta ada ia atau benar, atau yang benar, maka terima akan keuzurannya. Nah, di saat jih ka terlanjur, ka tanilai jih berbuat salah keu geutanyoe. Ha, na dilakukan sesuatu nyang hana menyenangi tanyoe. Meunyoe ka ilakée uzur, nyan tateurimong uzur. Arti jih makna ilakée uzur, bék kapeumasalah. Ha, ituntut uzur. Artinya diusahakan supaya nyan bék bermasalah. Ha, jih membela diri untuk bék bermasalah. Terima. Boh sulet, boh beutôi. Meusti jih payah seumeungeut ngon tanyoe. Na ikheun keu geutanyoe, ipeugah hana, teurimong aju keudeh. Hana pih jeuet ju keudeh. Walaupun tateupeue meusulet, yue teurimong cit. Ha. Jadi, bék tapeuriksa peue beutôi peue hana. Hana peue, asai ka ilakée meu'ah, nyan peumeu'ah aju keudeh. Ha, karena watée ilakée meu'ah diberalasan, nyan tanda ingin jih bék tapeurmasalah. Ka kheueh, teurimong. Benar atau bohong? Ha, sulet atau hana? Hék memang. Hék teuh han item lagée nyan. Tapi meunyoe geutanyoe komit deungon akhlak, teurimong aju, karena nyan keubaikan bagi diri sendiri. Teuseurah jih salah. Nyang peunteng, beurusaha tanyoe keudroe teuh tabersikap baik. Menerima uzur, iktizar, itu sikap baik. Hareugoe. Qala alaihi salam, neukheun lé Nabi alaihi salam, "Man i'tazara ilaihi akhuhu falam yaqbal uzrahu, fa alaihi mithlu ithmi sahibil maksi." Ha, siapa yang menuntut uzur kepadanya oleh temannya atau saudaranya, maka tidak menerima ia akan uzurnya, fa alaihi mithlu ithmi sahibil maksi, maka lazim di ateuehnya umpama dosa orang yang melakukan pungli. Ha, pungli, pungutan liar. Cok ata gob maksi nyan, jak cok ata ureuëng nyang hana halal. Jak paksa. Paksa gob nah. Untuk ibi keu geutanyoe, tetapi secara terpaksa. Jadi, ka ilakée meu'ah, han tajok. Nyan tanyoe geupeugah lagée umpama dosa ureuëng melakukan pemaksaan, yaitu sahibil maksi. Maksi nyan ureuëng nyang punya kekuatan dan kekuasaan memaksa ureuëng laén untuk memberi keu gobnyan. Jadi salah dia. Salah dalam etika pergaulan. Jadi, ka ituntut uzur, maka Geuyue lakée, geuyue, artinya bék tapeumasalah. Tuntut uzur peugah lhée macam tuntut uzur. Beuntuk ilée tée iktizar, beuntuk iktizar watée jih sesuatu, watée ngon tanyoe ka dilakukan sesuatu nyang hana menyenangkan terhadap tanyoe, dudoe diiktizar, diiktizar nyan na lhée macam. Diiktizar adakala han yakui, "La af'al," aku tidak berbuat. Hana, ya, lagée droen pike nyang hana, irok ku meunan. Teurimong, oh, hana ka keu hana. Au fa'altu li ajli kadza. Atau peubuet mita alasan. Nyan lôn peubuet nyan kareuna nyoe, kareuna jih peugah peunjelasan keu geutanyoe. Kon kareuna ulôn sakét droeneuh, lôn kon nyan niet ku, mita alasan ibarat. Ipeugah geutanyoe, bèk beungéh droeneuh keu lôn. Nyan tujuan lôn kon meunan, keu lagée droeneuh pike. Teurimong cit. Atau peugah nyoe kupeubuet ilôn, tapi nyoe nyan jih han lé kuulang-ulang. Nyang ka nyoe nyang salah. Nyang han lé lôn ulang. Teurimong cit. Karena meujanji. Karena pakon, setiap jih diiktizar, nyan tanda jih mantong dihargai tanyoe. Hana ilôn. Walaupun na nyang ipeugah hana, nyan mantong dihargai. Nyang hana teupeu, nyoe kiban teuma nyoe. Nyoe nyang hana diiktizar. Peue teuma, meututoe. Lam paké, nyan hana nyoe memang kupeubuet pih droe kusalah, neupeumeu'ah nyoe han lé teungoh meu'ah. Geupeugah keu meunan, nyan salah droeneuh pike, ya. Keu keunan, kon tujuan lôn kheun keu droeneuh, kon tujuan neupeubrok droeneuh. Imita alasan, maafkan. Wa qala alaihi salam, "Al-mu'minu sari'ul ghadab, sari'ur ridha." Orang beriman cepat marah dan cepat ridha. Meunyoe ureuëng meuiman, memang kadang beungéh geubagah, tetapi cepat, tapi keudi geuhnyan ureuëng emosional, cepat emosi, tapi gampang ridha, memaafkan. Hana dendam. Lheueh nyan lagée hana aju. Meunyoe ureuëng munafék hana dendam geuh. Atang ka tho likot mantong geusot ureuëng nyoe. Mantong masalah. Falam yasifhu bi annahu la yaghdab. Maka tidak mensifat ia Rasulullah akannya orang beriman dengan bahwa orang-orang beriman itu tidak marah ia. Jadi hana geupeugah ureuëng meuiman hana beungéh sagai. Hana mungkin. Yang namanya manusia normal itu ada marah, ada sakit hati. Tetapi cepat sembuh. Hana over, terkontrol. Nyan nyoe ureuëng beriman. Meunyoe ureuëng hana beungéh sagai, sika lagée peue peugah deh, lagée keulidée kan? Nyoe beungéh sabe-sabe, lagée cai. Gampang beungéh siat, beungéh nyan lagée syaitan. Hana beungéh sagai-sagai lagée keulidée. Jadi, tanyoe bék jeuet keu syaitan, bék jeuet keulidée. Syaitan bék, keulidée bék. Tapi orang, kalau sudah marah, kontrol diri, oleh nyan cepat redam. Nyan sikap ureuëng beriman. Wa kadzalika qala Allahu Ta'ala, dan seperti demikian berkatalah Allah Ta'ala, "Wal kadhiminal ghaiza," dan segala orang yang menahan mereka itu akan memadamkan mereka itu akan kemarahan. Walam yakun wal faqidinal ghaiza. Yang sifat ureuëng nyang takwa. Sifat ureuëng nyang takwa memadamkan kemarahan. Di saat marah, dia mampu memadamkan. Teutimoh beungéh lam até, mampu droe keudroe geupadamkan atra nyan, geukontrol. Hana membakar segala jih. Walam yaqul wal faqidinal ghaiza. Tidak berkata, ya Allah, wal faqidinal ghaiza. Segala orang yang faqid akan marah. Ureuëng hana beungéh sagai-sagai, kon meunan ureuëng takwa. Bukan tidak marah, tetapi mampu kontrol marah. tetap berada di garis yang benar dan baik. Emosi-emosi, tetapi hana berubah sikap, hana gelap mata, hana peue kheun, hana sokmok nyoe basa Aceh. Beungèh-beungèh sih, tapi terkontrol. وهذا لأن العادة لا تنتهي إلى أن يجرح الإنسان فلا تألم. Dan ini karena basuh adat tidak sampailah kepada bahwa terluka manusia, maka tidak merasa sakit ia. Ha. Jadi, beupeugah, karena kebiasaan manusia di saat terluka, nyan jareueng, puih, hana sakét. Hana mungkin hana sakét. Siapa pun yang terluka, pasti terasa sakit. بل تنتهي إلى أن يصبر عليه ويحتمل. Tetapi sampai ia kepada bahwa sabar ia di atasnya rasa sakit dan sanggup tanggung ia akannya. Geubandingkan lagèe nyoe. Tanyoe watèe dilukai, sakét. Tetapi beda jih sanggup sabar di ateueh sakét nyan. Itu. Ha, óh lheueh nyan hana mengeluh. Sakét sama até sakét. Ureueng saba ngon ureueng hana saba, rasa sakét saban. Tam isoh ngon bosoh. Ipeuduek bak mieng teuh. Mieng ureueng saba ngon mieng ureueng hana saba sama-sama sakét. Ha, tetapi ék theun. Na keukuatan peutheun. Lagèe main tinju. Nyan pun hana sakét, teukeunong boh sakét, tapi sanggup tahan. Karena jih na keukuatan, maka sanggup. Nah, meunyoe ureueng hana keukuatan, hana sanggup theun. Jadi kon hana sakét, hana peue-peue nyang hana sakét. Sakét cit. Cuman beda, ureueng nyang sabar sanggup. Sanggup theun. وكما أن التألم بالجرح مقتضى طبع البدن, dan sebagaimana bahwa sungguh rasa sakit dengan luka itu kehendak tabiat badan. فالتألم بأسباب الغضب طبع القلب. Maka terasa pedih dengan sebab-sebab marah itu tabiat hati. Sebab-sebab yang membuat marah, emosi, nyan tabiat até rasa pedih. Mandum ureueng na rasa sakét. Beda pike gobnyan han sakét geuh sabab ureueng rayeuk saba. Kon, gobnyan sakét tapi ék geusaba, kon hana sakét. Beuban teutap beuban. Lagèe ureueng teuga ngon ureueng leumoh. Geubeu ék barang 20 kilo, teutap 20 kilo. Peue hana nyum sapeue ureueng teuga? Meunyum di 20 kilo nyan. Cuman ék geutanggong, ék geugulam. Kareuna gobnyan teuga. Kon beurarti lagèe hana meuhék geuta. Hék geusit, tapi ék geutheun, ék theun hék. Kemampuan menanggung beban. Meunan cit watèe disakiti. Disakiti ada orang sebaik apapun terasa, na rasa. Tanyoe manusia. Persoalan jih, sanggup kontrol diri, sanggup tahan, nyan yang membedakan antara ureueng baik dengan tidak, meunyoe ureueng baik sanggup. ولا يمكن قلعه, dan tidak mungkin mencabutnya rasa sakit. Bubek sakét, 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 nyan hana mungkin. Beulagèe ureueng keubah geutanyoe ubek meunyum sapeue, nyan hana mungkin. Ha. Meunyoe normal tanyoe mantong berfungsi, fisik disakiti terasa sakit, hati disakiti juga terasa sakit. Dua-dua rasa sakit. Tetapi, mampukah memaafkan dan menanggung tidak mempermasalahkan? Nyan hinan beda antara ureueng nyang berakhlak dengan tidak berakhlak. Nyan teuk akhlak nyan pih leubeh kureueng. Nyang brat gèt akhlak, brat teuga geutanggong. Ha. Gèt bacut, Ék tanggong tabacut-bacut. Beda-beda. Sangat terukur dengan akhlak. Jadi, di saat tanyoe tidak tahan emosi, tidak kontrol emosi, nyan tanda hana meupeunyakét. Nyang keu persis lagée ureuëng nyan, ureuëng meukilah, sakét aki, kon peunyakét. Nyan nyoe tayue mé bahan barang geuh hana ék geumé nyan. Karena aki sa. Ureuëng sehat, ék geumé. Ureuëng teuga, brat ék geumé. Beda-beda. Ladôm hana peue-peue pih tagusok pih sakét. Ha, nyan tanda meupeunyakét. Hana peue-peue ka beungéh geuh. Tasagoe beungéh. Nyan persis lagée ureuëng aki jimeukam tiba. Ha, jangankan tacupet, tagusok sakét geuh. Ha, hai gét gob ka teupéh até geuh nyan. Igob biasa mantong, igob nyang ka teupéh até geuh. Nyan kon salah gob. Meupeunyakét droe teuh. Karena dia perasaan tu pun ka teupéh até, teuh peugah haba ka beungéh, teuh ikheun keudroe koh geuh. Kiban ikheun, pokok jih sa ikheun keudroe. Ha. Na deuh neudeungoe, hana. Pokok jih ikheun keudroe. Deuh deungoe tan deuh sapeue hana deuh, pokok jih ikheun keudroe, dan ai meusa. Keudroe keu meusa. Padahai deuh teudeungoe that. Kadang isah peue lé gob keupeuntengan droe nyang jeuet bocor rahsia bak ureuëng ramé. Ka tapeugah ikheun keu geuh dah. Nyan tanda tanyoe até masalah. Nyan bagaih stres tanyoe meunan. Keu jih, karena dia teupéh até nyan sang jih ideh duek dua nyang keudroe keu peugah. Eh? Jadi dak eu teungoh krot mukai, nyan si krot mukai keudroe, kuamé keudroe. Nyan peunyakét nyoe bahaya. Salah-salah rot keu sakét jiwa tu doh. Ayo. Ha. Nyoe kan, ka deuh tadeungoe peubuet salah, iktizar. Beuh, teurimong uzur. Watée di iktizar, teurimong uzur. Ka deuh beulagée nyan. Ka jeulaih-jeulaih disakiti, hana peue masalah. Lagée nyan nyoe kon, meujeulaih gohlom. Ka sakét teuh, kok suwom keu ikheun keudroe keu. Payah ikheun, até duek dua hai. Na neudeungoe? Hana. Pane deuh tadeungoe meusa, pih ikheun keudroe ku. Ah, meutete tanyoe nampu. Tak boleh tu. Nyan tanyoe han bahagia udeb, keujeuet geupeugah, "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, dia mengazab dirinya. Tanyoe han bahagia udeb, bermasalah udeb, karena akhlak han sép. Meunyoe geuh akhlak na. Meunyoe geuh akhlak, persis lagée tanyoe ureuëng sehat. Bak gob hana mangat makanan, mangat bacut geutanyoe mangat that. Karena sehat lidah teuh. Tapi nyoe tanyoe ureuëng sakét, bak gob mangat iwat tanyoe phét. Ya kan? Karena sakét teuh. Igob mangat keudeh tamah lé pajoh. Itanyoe kan phét bak-bak. Karena teungoh sakét teuh. Karena hana sehat. Begitulah jiwa tanyoe. Han tatuoh nikmati kehidupan. Sering terasa sakit terus-menerus. Kek ngon nyoe sakét até deungon ku jih, beungéh deungon ureuëng jih. Boh watée beungéh pajan bahagia tanyoe. Na ureuëng wat teungoh beungéh, teungoh teumeunak, teumeuseub, tapeugah cukup bahagia kan. Eh, kok bahagia ureuëng. Pat na kalon bahagia, até geuteumeunak. Mirah muka, bahagia dah. Hana, pane na bahagia. Bahagia ureuëng khém-khém, seunang biasanya ureuëng bahagia. Bahagia teungoh beungéh hana bahagia tanyoe. Ha. Pane bahagia. Malah watée teungoh beungéh iteubiet su nyang trok bak anggota teungoh susah. Ya. Hai watée ka beungéh ka tateumeunak, ka takheun keu gob, nyan igoe pih ka susah. Iteulheueh droe keu kali. Ayo dah can teulheueh. Itulông rusok pih ka jaga, ka jaga. Ayo dah can lam tulông rusok. Hai bak tateunak gob, hai trom lagi keunong bak tulông rusok. Kan? Jadi mandum hana aman. Na aman tanyoe ngon ureuëng emosi? Hana, kadang emosi nyoe hana kontrol, hana aman nyoe. Watée teungoh emosi nyan macam-macam terjadi, bermacam resiko akan terjadi. Apabila emosi nyoe hana kontrol. Dan akan terjadi penyesalan. Walakin yumkinu dibtuhu wa kazmuhu wal amalu bi khilafi muqtadahu. Ha, jadi rasa marah, ha, tersakiti hati hana mungkin tacabot hana sagai-sagai. Ha, bubék sagai-sagai, bubék beungéh sagai-sagai, itu ndak mungkin. Pasti tanyoe na emosi, dan tetapi mungkin dabitnya kontrol. Untuk kontrol mungkin. Bubék beungéh sagai-sagai hana mungkin, tapi kontrol jih, maka inan fungsi akal, fungsi pertimbangan, fungsi ilmu untuk kontrol. Tanyoe keupeue tapeugah tabeuet lagée mita iéleumé, mangat tatuoh cara kontrol. Ha, tafungsikan akal, dudoe akal memilih, mengontrol emosi itu lebih baik. Beulagée peureulée roe mantong emosi nyan. Hanjeuet hai emosi sagai, emosi nyan nyoe salah satu emosi kheun beungéh. Seunang meunan cit harus kontrol, teumakot meunan cit harus kontrol. Bék teumakot that, bék hana peureulée teumakot, bék beungéh that, nyang hana peureulée beungéh. Bék hana beungéh, pih bak nyang peureulée beungéh. Bék hana teumakot, pih bak nyang peureulée, maka hina fungsi akal. Nyoe harus takuti, takuti. Jadi mungkin dabit. Wa kazmihi, dan meredamnya marah. Wal amal bi khilafi muqtadahu, dan beramal dengan sebalik kehendaknya marah. Nah, jeuet. Bék mengikuti dorongan kemarahan, tetapi talakukan sesuatu yang berlawanan dengan dorongan kemarahan. Jeuet. Nah, watée marah ingin mencela, diam, malah memuji. Hah? Watée marah, tanyoe ingin tanyoe memukul dan sebagainya, menyerang, diam, malah berbuat baik. Itu bisa. Jeuet. Tu'um-tu'um tapi tapeubuet. Hana. Pakon neupujoe geuh nyan? Kareuna beungéh ku. Jeuet. Ha, ban ka beungéh ka tapujoe, tapujoe. Nyan syaitan-syaitan beu-oi. Beu-oi. Di saat jih idorong tanyoe untuk beungéh, tujuan untuk berbuat kesalahan, untuk menghancurkan tanyoe. Kon nyan tujuan syaitan. Watée beungéh, malah tapeubuet keubaikan. Peue hana reuncana peubuet keubaikan? Nyan dudoe, oh, hase tapeubungéh, hase tagoda. Ha. Meunyoe beureukat watée hana beungéh, hana gatueng seumayang, nyoe ka gatueng seumayang. Ya, oh, hase, oh, dah, dah, ya. Ya, cara lawan syaitan, nyang keu nyan strategi perang syaitan. Keujeuet lagée peugah di likot kan? Ha. Watée sidroe ureuëng beungéh keu geutanyoe, dilakukan sesuatu yang hana wajar, nyan peue tujuan syaitan? Mangat tabeudôh geutanyoe, talakukan hal yang tidak wajar, tabala. Nyan keuh tujuan syaitan. Tapi tabalek nyoe talakukan keubaikan. Nyan hai goda lé syaitan. Bah meunan keudeh, sabab nyoe tagoda, itamah peubuet gét. Bah teungoh inan mantong. Ha, bah geuduek keudroe mantong. Ya. Ya, dan tak dipikir dia susah. Ya. Itu ya ka buet tapeuseunang jih. Kiban ya ikheun tapeubuet, beurangkaban kutem. Nyan watée ka beungéh teuh. Nyan hana kontrol keuh. Tapi lakukan sebaliknya. Jahat ingin mengumpat, memuji, atau berzikir. Ada berzikir keudroe. Tadorong untuk meuupat, kata, "Astagfirullahalazim, la ilaha illallah." Ha. Seubalik jih yue. Ingin menzalimi, malah bersikap baik. Nyan strategi jih. Ha, hayeue meunan. Fa innahu yaqtadi tasyafi wal intiqam wal mukafa'ah. Karena bahsungguhnya marah berkehendak ia akan tasyafi, memuaskan diri, wal intiqam, dan menyerang, wal mukafa'ah, dan membalas. Membalas yang tersimpal. Karena di saat tanyoe beungéh, kan ingin memuaskan hati. Ha, meupuas até tu beusesuai lagée idorong lé emosi tu. Oh, lheueh nyan ingin menyerang yang lain watée ka beungéh. Lheueh nyan ingin membalas. Ha, tapi talawan ata nyan. Ha, hana tapeuturot. Bék peuturot. Hana ingin memuas kemarahan. Memuas kemarahan nyan hana. Tapi lakukan kebalikan jih. Nyan tes ju. Ha, ci tes ka ju. Nyan tapujoe ureuëng peubuet gét keu geutanyoe barangkasoe. Peubuet gét keu geutanyoe seunang até teuh. Nyan barangkasoe jeuet ada ureuëng brok pih gét cit. Meu ureuëng pungo pih gét keu tapeubuet gét. Peue lom tanyoe nyang normal. Tapi kemampuan berbuat baik keu ureuëng nyang memancing kemarahan tanyoe. Tetap bersikap baik. Nyan luar biasa. Phon tates-tes ilée. Tapeugah-peugah droe, pura-pura tanyoe peugah droe, keu gét teubiet-biet. Tapi watée dudoe, watée ka item, nyan ka gét. Watée ka normal, si item ju langsung ka otomatis nah. Ka menjiwai kheun. Geutanyoe weng tangen. Ka jeuet peuleueh jaroe. Nyan ka beutôi jeuet tangen. Nyoe mantong teungoh tapeutimang ngon punggong nyan gohlom. Keunaté taphon-phon dawei tangen, ngek, ngok, ngek, ngok, han timang. Mak meunan keuh tanyoe peugét akhlak phon. Berusaha memperbaiki akhlak di saat awal. Persis lagée ureuëng weng tangen. Watée phon-phon. Ngek ngok, ngek ngok, han timang. Tapi watée ka gét jeuet, aju, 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 sehingga jih akan mahir teuh terus-menerus. Terus-menerus taweng aju, taweng aju. Nyan dudoe ka otomatis. Ha, ka langsong aju. Meunyoe phon-phon na jeuet hana, watée taneuk rhem kon. Rot tapeutraki tatrem keudeh. Padahai fungsi rhem na han otomatis jih, han menjiwai. Akhlak lagée nyan cit. Untuk nyang bersikap baik pun latihan-latihan lé, phon brat teuh. Ha. Teuk tapeugah-peugah lagée nyan tamai ju tamai, nyan brat teuh. Roh keu latih keu hai nyang meunoe. Tapi hana peubuet ju. Ha, teuék keudroe. Ha. Dudoe watée ka berhasil baru tanikmati. Karena akhlak nyoe kebaikan bagi tanyoe mandum, dunia akhirat. Kon cuma akhirat mantong. Donya pih beuruntung cit. Ureuëng hana gét akhlak. Nah, sukses karena hana gét akhlak. Hana. Gobnyan jeuet keu tokoh hana gét akhlak kan? Hana. Ureuëng dihargai karena hana gét akhlak. Hana kan? Oh, ihormati. Persis lagée ureuëng hormati ék leumo deh. Ék bék meulabô mantong. Hai jidoe kan? Ha, meunurot ék leumo. Karena ureuëng ék leumo kan dah hormati cit. Bahan tak cacah-cacah i. Pakon teuh tacacah jih meulabô droe teuh. Maka hana cacah ta-eu gét leumo, hana soe meucukéh pih, teuhoreumat that leumo. Ka! Luwah i beuoi meulabô i. Meunan di horeumat ureuëng brok akai, meutubek meulaya droe i. Nyoe lam agama geupeugah, manusia paling jahat adalah manusia yang dihormati karena takut kezalimannya. Maka tanyoe kana yo ikeu tanyoe meuhoreumat teuh. Nyan hindari. Hah? Tanyoe ka jeuet keu pendakwah beutôi jih, kan? Payah horeumat, meuhan tateunak icong peudiom teuh. Kan bèk ka pike teuntara toh, anu mupoh takot. Kaya ku gobnyan tu, meunyoe salah-salah ucong ku mimbar geupeuék tu. Tadi jih payah tahoreumat tu. Teungoh beuet geusurah watèe tu. Ha, tu. Ka. Jadi bahaya tanyoe nyoe baca-baca khutubah jeuet keu khatib. Ya gob bina. Ya i. Baik keu warah merinya hindu. Apa sapa ureueng-ureueng jak. Ha, ureueng jak seumeujid na ibadat. Itanyoe teungku khatib. Ka hari nyan tanyoe ngon ureueng nyan. Ureuëng jih hebat ureuëng keu niet seumayang. Ha, ka nyan ureuëng laén. Jadi bahaya hana paih, hana bereh-bereh nyan. Tahinan tapeupuléh bron tu. Puléh bron tu. Hai puléh bron. Peugah ureuëng nyoe panai that khutbah ureuëng. Lé ureuëng keusoe beungéh. Rupa jih kian na ureuëng di ureuëng mé geu sidroe lé kawat. Na jamaah lam meuseujid, jamaah Jumat. Oh, meunyoe pai. Ya, ka jeuet peudu aju ateueh jih sidroe, ureuëng laén tu dah putra lé ureuëng nyoe. Hot that khutbah. Rupa jih beungéh keu ureuëng. Puai, puai. Padahai bèk meunan jih. Meuateueh pulang ateueh khutbah, meupribadi pih jah, antar berdua saja jangan. Wal kaziminal ghaiza wal afina anin nas. Nyang kriteria orang baik, muttaqin. Kah. Wa tarkul amal bimuqtadahum mumkin. Dan meninggalkan amal dengan kehendaknya marah itu umum. Wa qad qala syair. Dan sungguh berkatalah pensyair, "Walastu bi mustabqin akhan, la talumhu ala sya'sin." Ayyur rijalil muhazzab? Dan tidak adalah aku dengan mengekalkan akan saudara. Ha. La talumhu, la talum, apa? La talumhu ala sya'sin. Ha, la talumhu, yang tidak engkau memperbaiki akannya di atas keburukan. Barang mana lelaki itu yang bersih? Ha, nyoe peugah. Geutanyoe hana lom ureuëng mempertahankan teman apabila geutanyoe hana bersikap memperbaiki di saat jih berbuat salah. Saat jih berbuat salah, ya, bersikap baik dan memperbaiki. Nyan baru mempertahankan. Meunyoe watée jih salah, óh lheueh nyan taseurang lom, berarti tanyoe tidak mempertahankan teman dan persaudaraan, hana tapertahankan berarti. Asai salah taseurang, asai salah taseurang. Berarti kon ureuëng jaga hubungan silaturahmi deh. Nah, hana tapertahankan. Tapi, taislah jih. Ha. Watée jih salah, taislah, taperbaiki. Ayyur rijal muhazzab. Ha, barang mana lelaki itu yang bersih, yang sempurna. Karena hana ureuëng nyang sempurna. Bék taharab gob sempurna, meudroe tapi hana sempurna. Droe teuh nyang taharab sempurna, han ék tapeusempurna droe teuh. Ék. Tanyoe keuh mandum ka hawa teuh sempurna, pih han ék kan? Oh, tapeugah ka sempurna, na sempurna watée nyan han ék cit, han ék watée nyan lom. Jadi, meunyoe droe teuh han sanggob menyempurnakan diri sendiri lagée nyang tacita-cita, lagée tainginkan, apalagi orang lain, keupeue taharab ureuëng laén lagée nyan. Padahai droe teuh lam keukuasaan droe teuh sendiri han sanggob. Meunan cit ureuëng lah, terimalah kekurangan itu wajar, biasa, hal biasa lumrah nyang pasaran nyan. Bék jeuet keu masalah that tadi. Na gob-gob dan le gob-gob nyan. Nambat. Ka jeuet nyan. Allahu a'lam bishawab. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah. Selanjutnya kita masuki dalam sesi tanya jawab. Sebelum tuan baca pertanyaan di komentar, barangkali teungku-teungku na nyang ingin teumanyong, kamoe persilakan. Meunoe bacut, Ayah. Jadi tanyoe nyoe, bughdun fillah hana lahir lom, artinya hana menjiwai lom. Tetapi dikeue tanyoe dicaci gurée geutanyoe. Karena mungkin gurée tanyoe terlibat di dalam suatu urusan. Jadi, ka dicaci gurée tanyoe, dikritik tanyoe, kiban tanyoe leubeh gét untuk bersikap? Lagée nyan di bersikap. Orang berbuat salah, tasikapi lé geutanyoe supaya jih jangan berbuat, niat jih memperbaiki. Memperbaiki nyan adakala deungon nampak beungéh. Deungon beungéh tanyoe nyan jih teupeurbaiki, tapeubeungéh rot. Deungon tanasihati bék beungéh teupeurbaiki, nasihati. Bék watée tapeubeungéh rot meutamah lom. Itu jangan. Meunyoe taanggap nyan keumungkaran, teutap lé konsep amar ma'ruf nahi mungkar. Tujuan jih islah, tujuan jih perbaikan. Kadang jih hana muphom, jelaskan secara baik-baik. Bék hidéh jih phon peurmusohan ngon ureuëng laén, dudoe peurmusohan ngon geutanyoe tanpa ada nilai perbaikan. Deungon nampak tamusuhi jih sadar diri memperbaiki, pasti lagée nyan. Nyan berarti tujuan perbaikan. Kon untuk memuaskan dorongan nafsu. Ha, bék membabi buta. Pertimbangan jih husnul akibah. Beujroh, ha, ngon tapeubeungéh droe jih sadar. Ha, jih dudoe akan teupeurbaiki. Arti na nilai-nilai tujuan-tujuan kebaikan nyang tainginkan dan tayakini atra nyan, paling kureueng sangkaan kuat akan teupeurbaiki. Nyan barô jeuet. Maka hanjeuet sembrono, hanjeuet deungon mau-maunya. Hanjeuet. Kadang meuada ngon tanaseuhat tapeugah, mantong peugah-peugah, "Hai meunoe," kadang jih salah sangka. Tajelaskan. Nah, pokoknya bijaksana. Selanjutnya, lôn tuan baca pertanyaan di komentar, Ayah. Dari Aizil 3A, semoga Ayah sehat walafiat. Ayah, meusé tanyoe na salah ngon sidroe-droe ureuëng, reuncana taneuk lakée meu'ah, teutapi ureuëng nyan sabe emosi. Meunyoe talakée meu'ah, takot teujadi peukelahian. Nyang kiban, Ayah? Meunyoe talakée meu'ah takot han dipeumeu'ah tamah hal nyang laén lom, nyang talakée tan, nyang hana talakée meutamah. Ya, mungkin meunan keujadian. Nyan han geubi lakée meu'ah. Harus dengan cara-cara yang membuat dia memaafkan dan hana melakukan kesalahan yang lain. Ha, nyan watée lagée nyan dosa nyan ka geupayah tadaruk ngon Allah. Persis lagée tanyoe ka lheueh taupat gob, ka lheueh takheun keu gob. Taneuk peugah han tateujeuet, tamah beungéh, makin talakée meu'ah, makin tamah beungéh. Nyan ka keuh kiban taneuk peugah, nyan ka dosa hana glah tanyoe ngon jih. Maka hinan keuh payah lakée bantu bak Allah, tadaruk bak Allah, supaya singoh uroe akhirat beugeumediasi lé Allah untuk jih beuitem peumeu'ah. Meunyoe hana geubantu lé Allah, ka hana cara, ka geukeudeh bak Allah. Nyang keudua, harus amal keubaikan beuleu kareuna tazalimi gob. Tazalimi gob nyan peurtama ilée keubaikan tanyoe akan rhot keu gob, geujok geubalah sibagai keuadelan. Tarasakan gadôh keubaikan tanyoe kareuna tazalimi gob singoh uroe akhirat. Ha, nyang membuat kadang han seb lé amalan untuk tatamong syurga atau kureueng deurajat di syurga kareuna berkurang nilai amal. Nyang keu watée lagée nyan, payah tadaruk bak Allah dan peuleu peubuet keubaikan-keubaikan. Terima kasih, ya. Selanjutnya, na teungku-teungku yang ingin teumanyong mantong. Hana, nyan hana lôn tuan baca lom, ya. Dari Kapten Berjuang. Nan Facebook. Bacut, Ayah, kiban cara tajadikan posisi geutanyoe watée ka sabe-sabe dalam dosa dan na niat untuk tahindari dosa tersebut, tetapi tetap roh dalam dosa. Niat nyoe jih meutingkat-tingkat. Niat cuma reuncana. Ha, niat cuma Reuncana nyan kadang-kadang i dalam na taswif. Dan niat baik, tapi tidak sekarang. Nanti-nanti, ya, lheueh-lheueh nyoe. Nyan niat nyan gadôh fungsi. Ha, karena lagée tapeugah baroekon, untuk orang yang punya niat yang kuat untuk memperbaiki diri, syaitan masuk lewat taswif. Ha, itamong untuk peugagal lewat, dia lu ingin memperbaiki diri. Hana mungken itham lé syaitan, ipeugadôh reuncana nyan. Cara jih untuk peugagal itaswif, ya jangan sekarang, nanti, nanti. Maka langkah jih bék taswif. Bék sekedar niat. Niat, lakukan dulu. Walau tidak sempurna, karena tidak cukup modal. Kadang han sép idéh, watée phon nyan kan han mungken sempurna that. Nah, kadang lam kesibukan, lam macam-macam persoalan. Tapi lakukan terus apa yang bisa, langsung lakukan. Ha, meuhan niat nyan dudoe akan batal keudroe lewat mengulur-ngulur waktu. Nah, selanjutnya dari Agustina, ya. Ayah, meunyoe ureuëng syik tanyoe sering that geuteumeunak, kiban nyan, Ayah? Dan han ék geu-eu meulintée geuh, karena gohlom na keureuja, Ayah. Kiban lôn sikapi ureuëng syik lagée nyan, Ayah? Sikapi saba. Nyang keu ata bunoe yue tapeugah, sabar. Selalu bersikap baik. Oh, tateukeudi geuhnyan teutap jahat, nyang jahat teutap orang lain. Nyang penting droe tanyoe bék jahat. Oh mai, droe kok han ék meunan. Ha, nyang keuh inan salah tanyoe. Karena han ék, kiban taneuk peugah. Ha, karena berhadapan dengan orang yang tidak baik harus dengan sikap yang baik. Semakin jahat ureuëng, harus semakin baik tanyoe. Ha. Harus butuh modal yang cukup besar menghadapi orang yang tidak baik yang besar. Ureuëng nyang brok, nyang rayeuk brok, harus rayeuk tahadapi ngon rayeuk gét. Harus seimbang jih. Ha, meunyoe tahadapi ureuëng gét, adak keu ureuëng gét teuh bacut hana peue-peue. Sanggob. Tapi tahadapi ureuëng barat brok, nyan nyoe keu ureuëng gét teuh, hai. Han sipanggai. Jadi keuneuleubuet nyoe kab igoe peugét droe. Makin brat brok ureuëng, takab igoe lom tapeugét droe. Nyan barô ék. Ha, lheueh nyan, nyan cobaan. Meunyoe tapeubuet nyan karena Allah, nyanlah untuk tamah pahala sabar. Jadi keuneuleubuet apapun yang membebani diri, uji kesabaran diri. Ha, peue nyang membebani, tugas yang benar adalah uji diri. Ha, nyoe uji kesabar lé. Neu éh na ék dah sabar. Ha, namban. Na dah. Na dah. Bacut lah ya. Nyoe ka keluar dari tema bacut ya. Na kasus, tanyoe takalon aib gurée dah ya. Efek jih meuko-ko teuh. Hana teuh beurot droe teuh. Ngon efek nyan reuloh amalan-amalan tanyoe laén. Nyang kiban tasikapi tanyoe ya. Peue teuma nyang peureulée tapeubuet sehingga beukeumbali lagée teuk. Ha, nyan ya. Pertama, husnuzan mantong. Nah, tanyoe husnuzan. Arti jih nyan teutap lagée nyang ka geupeugah likot, geuyue mita keuuzuran, geuyue iktizar, geuyue takwil sampai 70 boh untuk berbalik sangkaan. Yang kedua, Yang kedua, kembali kepada tauhid. Kepada tauhid. Bahwa tanyoe hamba nyoe hana keukuatan meulawan peue nyang ka lheueh geutakdir lé Allah, siapa pun. Maka ka geupeugah idéh likot. Ha. Bék tacela zillatal alim, tetapi tunggu dia akan sembuh. Ha. Kebaikan-kebaikan geuhnyan akan mampu menolong keujahatan nyan. Ha. Nyan keumbang mantong tatabeuet nyang ka beulikot. Ha. Tunggu, peue kheun, yafiqu. Ha. Tunggu sembuh. Ureuëng nyang na iéleumé ada harapan sembuh. Ha. Malah kadang-kadang ngon nyan pun geuhnyan menjadi timbul sebuah keinsafan dan kesadaran yang lebih berat dari sebelum jih. Ha, nyang ban. Walaupun tanyoe niat untuk perbaiki. Tanyoe ureuëng mantong, manusia nyang na pendidikan, na iéleumé, walaupun di saat nyan han item baik, tapi na harapan baik ukeue. Nyang hana harapan baik, ureuëng hana dasar iéleumé. Ha. Maka peugah aneuëk miet mantong nyoe roh ubeuet na didikan, na iéleumé, na naseuhat nyang deungoe bak ureuëng syik. Walaupun dalam masa kehidupan jih pancaroba nyan reuloh, tetapi ada saatnya dia akan sadar kembali, teuingat ilom kepada kebaikan nyang keulôn likot. Lagée nyan mantong sikap tanyoe dan tameudoa beugét. Ha, sikap kasih sayang, tameudoa beugét. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, pendengar Radio Mutiara di rumah, pendengar Radio Yadara, dan pendengar Radio Dragon FM di rumah yang kami muliakan. Untuk kesempatan malam nyoe, geutanyoe padai 'oh noe pengajian dan sesi tanya jawab bersama Ayah. Kami mohon maaf untuk para pendengar yang barangkali mantong le pertanyaan yang malam nyoe hana sempat tabaca. Insya Allah pertanyaan anda akan dijawab oleh tim Lajnah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Dan kami informasi, insya Allah, pengajian ini akan kembali geutanyoe lanjut malam singoh bersama Ayah, tepatnya pada pukul 20 lewat 30 menit Waktu Indonesia bahagian Barat. Dan juga kami informasikan untuk pendengar di rumah, wabil khusus untuk masyarakat dayah, guru-guru dayah dan santri dayah. Insya Allah tepatnya pada pukul 22 Waktu Indonesia bahagian Barat, kita akan sama-sama mengikuti kajian kitab Gayah Usul bersama Ayah. Sekali lagi, tepatnya pada pukul 22 Waktu Indonesia bahagian Barat, kita akan sama-sama mengikuti pengajian kitab Gayah Usul bersama Ayah. Untuk selanjutnya, sebagai mengakhiri acara malam ini, kami kembalikan kepada Ayah. Wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu.